Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami channel Poskokom. Malam ini ada esernya model agak lama ya. Tapi spesifikasinya kalau dari stikernya sudah Core 3. Selintas tadi kita lihat Core 3, RAM bawahnya 1 GB, DDR3, harddisk 320. Baterainya lowbat ya. Jadi malam ini mau upgrade RAM dan SSD. Kita lepas baterai dulu ya. Baterai sudah kita lepas. Kita lepas ini soket tempat harddisk. Oke, ini tempat harddisk dan ini tempat RAM. Yang ini tempat wifi ya. Ini tempat RAM. Oke, yang kita persiapkan RAM-nya RAM 2 GB tambah 2 GB ya. Kita mau ambil satu keping, kayaknya kita pakai yang ini aja, 2 GB plus 2 GB. Dan SSD-nya kita siapkan bulldozer Sonic ya. Kita lepas RAM-nya. Di sini PC-nya berapa ya ini ya, nggak kelihatan ya. Waduh. Oke, kita coba aja langsung ya. Apakah PC 12.000 dia mau? Kalau nggak mau nanti kita pasang yang 4 GB 10.600. Kita pasang 2x2 dan kita lepas harddisknya.
kita pause ya, kita lihat, kita colok apakah dia hidup. Oke, sudah kita colok karena baterainya drop ya, jadi cover belakangnya belum kita pasang. Kita tes, sudah di RAM 4 GB 2x2 sama SSD. Kita hidupkan ke powernya. Oke, jadi RAM-nya terbaca. Tinggal proses penginstalan. Oke, saya rasa terima kasih, itu aja. Nanti kita lepas baterai, kita lepas kabelnya, kita matikan, kita pasang covernya. Tinggal proses penginstalan. Untuk penginstalan nanti di tackle sama bagian admin, bagian penginstalan ya, teknis penginstalan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.